Kayak Cina. Dari Nurdin FC Akina melawan Skor 1-0. Tunggu saja. Tenang, tenang. Hei, jang datang! Terus, terus, kapal. Aduh. Dengan skor 1-0 untuk kemenangan.